mai asi o tātou Tapuaiga le atua. Lo wanga ngai I e whamanu watu I le li. Le li e lo watua e matua sili lava oi. E ofu oi le vi inga ma le mata ngofi. O le tatalo mo le anganga pa ia. Tata wifo ma tatalo I le atua. Le atua pa iai lo mātou tupu sili esi. O lau o fio lava, o le alofa, ma le alofa muti vale o malapa. O lo alofa lea sa taitaina ai le soifua ma le ola o lo watulu. Le nei ua mapu mai I malo longa. O ta pena masauni se ia watu le Tapuaiga. O le vi inga o le whamanu ma le whaanetanga sulaina ai lo alofa ma lo whamaoni. Panga lea lo mātou tamā. I langona lo mātou whatau waa. I langona lo mātou le mawhai o se mea. Ma lo mātou ngau I whaaleanganga. O le ala o mātou mua isa ili atu lea I la o fio. Nganga pa iai. Fio mai. Fio mai e tai matau tolo ina le Tapuaiga lo atinu o a whai nei. Ne ia amata I le manuia. Whai wina I le whaasilisina o lo vi inga e whaavavau. O mātou tatalo. E ala lava I le suafa pele o Yesu Keriso lo mātou o lii ma le whaola. Amen. O le whaitawina o awhianga pa ia le atua. Tusi whirifilia mo le nei Afiafi. O maua mai lea I le whianganga tuai. Tusi al perfecta o Jeremia. O lona mata upu e lua se fulu maliva. O te whaitawina le whai upu e se fulu. Se ia whaangata mai le whai upu e se fulu marifa. Jeremia e lua se fulu maliva. Whaitawina mai le whai upu e se fulu. Whaangata mai le whai upu e se fulu marifa. Whaafafonga ia. O awhionga pa ia alo tātou atua. A wālo whapea o na whetalai mai o le alii. A whaato toa ina tau sanga e fitunga fulu I Paparania. O na o wasiasi atua I lea ia te o tou. Ma o whataunu ina la upule nei ia te o tou. I le whafoisia mai o tou I le ne mea. A wā o au nei, wa o iloa manatu. Wa o manatu ai ia te o tou. O manatu I le manuia, ai le o le malaia. O loo whetalai mai ai le alii. E whaina atu ia te o tou le unga e iai le whamoemoe. O no tou wala awai lea ia te au. E o foi o tou matatalo ia te au. O te whaalonga foi ia te o tou. E sa ili mai o tou ia te au. Tau te maua foi. Pea o tou sa ili mai ia te au. Ma o tou loto atoa. E maua lava au e o tou. O loo whetalai mai ai le alii. O te whafoisia la o tou ta whianga. Ma o whapoto ina o tou ai no uma. Ma mea uma na o tulia ai o tou. O loo whetalai mai ai le alii. O te whafoisia foi o tou I le mea o whatawhea ai o tou. Ia whapanua mai le atua. E ala ila tātou whaitau ma whanongolongo. Ia whamanino atiri mai pēa lo nā nganga. Upu ana awhionga. E pēa no tātou whaitau ma whanongolongo iai. Ia tū mau I le atua. Lona lava vi inga e whaavavau. Amen. O le launga le suafa mamalu o le atua al tamā. Le alo ma le anganga pa ia. Amen. Ua maua le matua o le launga ma le tusi na whaitawina mai le whenga inga tuai. Jeremia o lo mata upu e lua se fulma le iwa. Ai ua whaonga ina le whai upu se fulma le tolu, whaafafonga o te toe whaitawina. E sa ili mai o tou ia te au, tou te maua foi. Pea o tou sa ili mai ia te au, mau o tou loto a to. O le manatu o tu o le launga e whapea, o fuafuanga a le atua. O fuafuanga a le atua. O fuafuanga a le atua,
o mea e patino lea i le atua lava. A polo kalame o fuafuaina e le atua mo le manuia o ana tangata. O le fesili, o le ase fuafuanga le atua i lau soifua ma lo wola. Ai pe whamatau e iloa ma malama i nā fuafuanga. E te tau ono tātou iloa. O na ola ma malama i le atua ma na fuafuanga wa tuina mai tātou te ola ai. A wā o fuafuanga na whai ai e le atua le tangata, ina i iloa o na ola ma toi whafo i atu i le atua lo na ola, e ala i le whao ngā ina te tau o le ola e vi i ai le atua. Ua tofu sia tangata uma me alofa ese ua whamanuia i ai le atua. Ua taito tasi fo i mai loa awala ua whamanuia mai ai le atua. Ma ua tātou mōli mauina fo i taito tasi hia me alofa. A ia o tātou tali tonu fo i ma le mautinoa. O fuafuanga whaatatitia ia le atua i lo tātou soifua ma le ola. O nuu fo i mahawhio anga ua mahe apai lango. E pūlenga ali i mawhaipule, fuafuanga e taita ina e nuu, ina ia ola pūlea ma saunga le mū o na tangata uma, o le manuia lea o so se nuu. Ai o fuafuanga le lei ua whaatatitia ia tangia i se nuu e ola ma tata. Ma whaalango lango i le atua, a wā o le pongai o manuia. Ai o le manu lau ti lea, o anawa tau i so se whainga malo. E lātou te whaatatitia ni fuafuanga le lei. Ma por kalame ese, e mawhai ai o na mauani awa noa le lei, e ai tutusa ai tangata uma. I whaamunianga mole soifua manuia. Ma le ola o ina le lei, ma le tawhia sea, o le fia ai ma le mativa. Au i fo i tātou te mālawan lama ai. E ese lava fuafuanga e whaia e tangata. Ma fuafuanga e whaia e le atua siri ese. A wā o fuafuanga le tangata e tele i upu matala. Ai le tofu sia i whaarumanga. Pei tai o fuafuanga le atua e mole manuia lau tele o lana whanau. E tutusa ai tangata uma. E tutusa ai oe mahau. Tutusa ai le iutaia ma le tangata o nu ese. O fuafuanga le atua e le atangia ai se ola whapito. Po se whaai tu au. O fuafuanga fo ia le atua e mo le manuia o le ola le lei o lana tangata. A wā o le tangata o le tausi mea o lana fuafuanga mamana. Tātou te iloa whapewhea. Ioi, o fuafuanga whaatatitia le atua, mo le toe mafuta ai o lana whanau e ala i le whaatuatua ma le Salamoa. Ua tasi ai tangata uma i le tongi ola na saunia ai e lo na alopele o Yesu Kiriso. E manatu, e whapena le whiau tau moli o le profeta o Jeremia. Lea o lo tau longo atuai lo na nuu o Utah. E pei ono tātou whaitawina. O Jeremia, o se tasi o waainga matautia o fuafuanga ma mana le atua. O fuafuanga le atua o lo whailoa ai lana whetalainga. Na au i loa oe, ai le i whaia oe e au i le manawa. Na au whapa iaina oe, ai le i whanau mai oe. Na au tō fia oe whai ma perfeta inu. O fuafuanga ia le atua, o loo manino ai, e whaano longo mea uma na whai o le fuafuanga i le na ia fuafuaina. A wā o le mata i sau, o le tufunga poto na ia tapena ai mea uma, ina ia whaano longo mausitai mea uma na whaia, ia te ia. O le ala te tupu lea o ti ngā ma whaingatai le soifua ma le ola o tangata. A wā o le usitai le tangata, wa le whaalongo, wa ifo i tupua wa whaita anga ma murilua, wa ngā sala le tangata. O le avenga ma le whawhawhalea ua whengai ma le nuu o le atua. Ai ua whaulinga mai o se po'u, ua avea ma papala, ua le ma whai o na tape. Po o se motu foi ua avea ma afi ua musa sae ua le ma tineia. Ua hau tau sa ngā, ua hau tupula ngā,
Ma ua vea ai le anga sala o se lole ua sua malia I whafonga o tangata. O Yeremia, o se tasi a profeta I longa lo na tula I mai, a whianga I Utah ma le tā whianga. O le ala lea o le lea ina ina o Yeremia ia Utah, ona le whau wō ma wha pi atu ia Asuria ma Aikupito, o nuu wha pau ma ifo I tupua. Wa ia wha tu sa ai tangata I se kamela, wa sa sao wha afi le tuina nau, wa vanga atu ia tua mamate o nuu wha pau. E manatu, o le ti ngā lea o le whina ngalo le tua I lona nuu, ia mionga matu wha pau, ua pisi ai, ona tangata, na ia polo a iai a Yeremia, aua le toe tatalo atu. Aua le toe tatalo atu mo ona tangata. A o fuafuanga ia le tua I lona nuu, e tatau lava le sasa I le tua o le vale. E whaatonu maa o ina ai, ina ia langona le salamo, ma toe po I atu I le atua. Le atua na osi whea ngainga, ma o lato tua o au mata mau ato whamai le atutia. Le atua o Abrahamo o Isaako ma Iakopo. Le atua na ia mua I wha maoti, lana whea ngainga ma lona nuu ma ona tangata. O te whaia o tau mo nuu, e whai foi o ia ma o lato watua, ai whauta I a mio. Au le ale fuafuanga le atua. O le fuafuanga le atua whasala. Sasa whaatonu a o ma wai, e iai le taimi e langona ai e le tangata lona sise. E tuli vae ma whaatu ese, e iai foi le taimi o le tangi tu I maloi mata, I da ua uru fia e le anganga o le salamo wha maoni. O le wha moe moe le nā o le atua. A wai le ngalo o tau I a te ia, a waia mana tua o tau, ia manuia o tau, ai le o le palaia. Waia whetala e foi na atu I a te o tau, lei unga e iai le wha moe moe. A o le a le wha moe moe. O le salamo ma foi le atua, o na maua lea o le wha o le tanga. A lea ua wha ilo mai e le atua le awala. Ia o tau ta talo mai I a te au. E wha whonga ina foi e le atua a o tau te talo. Ma e maua lama ia e o tau. O fuafuanga alofa ia le atua, na ia ta pena ina ai, mo lona nuu, ma ona tangata. O le alofa nau tai, e afisi ai ma opo, o le alofa e la veai, e tuli lo ai ina ne I whano se tasi. O le alofa e tau muli, na te whaafafonga ina ai le tangi ma le awe. O le alofa muli tai, na te whaafafonga ina ai le oi ma le fia mapu I tinga. O le tawhianga I Papirania. O se moe foi loa ai le nuu o Utah, ma ona tangata. Ina ua whaafafonga ma whaalongolongo I le upua le tua, na wha upenga ina ai lana perfeta. O le nei. O le asa tatou upu I nei mea, a whai ua au le tua mai tatou, o ai se whaasanga tau mai. O fuafuanga, o le paia o le tua, ua ia le manatu ai o ia te ia lava, a ia whaasiri ai le soifua ma le ola o na tangata na ia whai. O le fuafuanga o ia tatala ma whaamafola ma iai lona ao lofa na te la vea I masapai ai I latou I lona lea lofa tunoa. Samoa e. O le wheau ma le whaamanatu le nā le tala le lei mo I tātou I le nei Afiafi. O fuafuanga lava e whai vavale pe au noa ma le atua. E manatu ai o lele, o lo wata oto I panga le tia tau ti anga I fuafuanga ma wha moemoenga. A walo tātou wola ngā lulu e ai, e tau tua le wheau ma le ngā luenga le atua. Wa oni fuafuanga lava e whai vavale. A oni wha moemoenga foi e whai fua, pe au noa ma le mafuta mai o le anganga pa ia o le atua. Na te wha ato toa, ma wha tau nuina mea uma. E manatu, ua tofusia I tātou ma fuafuanga, ua whata atitia. E ta pena ina ai o tātou ainga, mo tātou loto I whale, a wale soifua manuia, ma le anga I luma o le ola tau mawhai. Ua na o le atua tātou te whaalango iai, I lona tuu musu mai, ma lona whaai lo mai, o ona ala whaasino mai,
e saunga le mu ma manu iai. E iai fo i fuafuanga whaata titia, au tātou nuu ma hawhio anga. A wale solonga le lei ma le ola manuia o tātou tangata ma ainga, ma ia maua le nanofo le lei, le nanofo whea alfani ma le whe tausi ai. Ua whapea fo i lo tātou malo, tele mana noa i fuafuanga whaata titia, o lo ua whapa polkala me ina, i au wala ese, ina ia fua mai ma manuia ai lo tātou atunu ma ona tangata. E sa ilinga tā le whae ina, e mawanga tā le wha malia ina, a o le tali lea o lo tātou mo mia, e tātou uma, e ma fua ai o lo tātou fua o tātou wha moe nga uma. E le i whainga tā i le atua. Ona ia whai loa i lo na nuu ma ona tangata, le awala e sa ili ai le manuia. O lo ua ia whafola mai o na aolofa. Ua ia whafonga ina whai o latu, leo lo latu, wala watu ia teia, i le tatalo. Ma lo latu sa ili atu ia teia, ma le loto ato toa, ma le anganga, ma le wha maoni. Mai maua lava ia e i lato. Ai aua le fiungo fie. Aua le masalo vale. Aua foi le wha vai vai. Tui o na tatala mai lea. Sa ili o na maua ai lea. E le o mamau o ia o loo iou lava whai to toa le li. Ai whauta i fuafuanga lofa le atua mo le tangata. Na ia le manatu ai lava le soi fua mamau lo na alo Yesu Keriso. Ai ua ia ofo ina mai. E maliu e tong yola ina ai tātou o ta ngata anga sala. A fuafuanga ia le atua wo tātou wola ma manu iai. Ia manu ia tele lau whaafafonga ono Yesu Samoa. Amen. La tātou pese atu i le atua i le pese se lau ono se furu malvalu. Se lau ono se furu malvalu le pese tātou te pese ai i le atua. Oh,
sanga o le tatalo o le whaftai fatu e senga ma mamoli atu nisi o tātou mana o i le atua ma le tatalo whaamanuia tātou wifo ma tatalo i le atua le atua sirisiri e se le atua o lanu mangangana o atu nuu ma malo o le atua e ao na whaanee ne eina ua mapu mai Samoa i fe au malava singa o le ne yaso whaafitai lo mātou atua mātou te langona lava lo mātou mawhanawhana ma lo mātou i loa e mātou te mawhaia mea uma i le whaamalosi mai o lau o fio a wa o taimi mātou te vai vai ai o taimi ia e whaamalosi mai ai le anganga o lau o fio mātou te langona ai le malosi i to tonu o le vai vai whaafitai ono lau whaasoa ua lava mātutoi o loo awanga lima ai mātou i mea uma a wā mātou te leo le mātou te leo mātiti lava i se mea e tasi mātou vi ia lau o fio ona o lau whaasoa o le lau ele ua vea ai Samoa mo mātou tofi o lau taita inga ua tau manui ai le telo mātou wha moe moenga uma. Mātou wha whetaia. Ona o awa noa lo avea ai pēa lau a fio. Mau mātou wa tua. Au mātou o lau whanau. O lau o lofa mai pēa i o mātou tangata. E ui o le tele o taimi e mātou te wha ngalo ina ai lau a fio. Lo mātou wola so ona whai. Ua wheese se ai me whawai mai a iai. Ai whawhetai ona o lau a fionga pa ia. A o mai pēa ia i mātou. O le whailo mai o lo lofa tu noa. E lava lea e soa soani. E wha malosi ma wha mawhanawhana. A o whenga iai i mātou ma peau langa vale o le ola. Whawhetai le soa soani mai o lo ngang pa ia. Tau tolu ina pēa i mātou i taimi uma. E fesoasoani ia i mātou i whai unga whai, ina ia whai le mea tonu ma le mea sao. Whaasili o le anganga o le whaafitai. Ono Yesu ke riso, o le taulanga na tapena ina e lau fio e ala ilo nsau i fua atoa, ofo ina mai. Ua mau ai lo mātou malosi, ono ua mātou vai vai whainga le angasala. E ala ilo na maliu malona toitu, tu mau i lau fio le vi inga, le whamanu ma le whanitanga, nei se ia o i le whaavavau. Na ngona lava lo mātou whaatau waa, i le wāwhenga iai ma le mamalu sirisiri ese o lau fio. Ua autau sa ngā o mātou whaamanatu ina pēa le manu malo o lau fio. Ai o lo mātou wola pēa i se o langa whaia ina, ona o le angsala. Ua tele lava lo mātou le whaalongo mausitai i lo wao mai. Ona ua vea lava sina mea ua mātou i loa maala ua whaasausili ma ola whaamau lunga ai. Ua tele lo mātou wola whaafia poto. Ona lo mātou wola le talitonu. I whaa onga la ua fio mo i mātou. Ua se le ola mo li mau i ngā luenga le lei ua sau nia e la ua fio mo i mātou. Ua mātou so ona whao ngā ina lau whaasoa ia i mātou. Ua vea pēa ma vai vainga le se seo o le talanoa. Ua mātou fia fia i e talia. Ai ua mātou vālea e whaasoa atu. Ua whaatupu ai fe vai vai a inga i totonu a inga. A nuu e kale sia male atu nuu. Mātou tatalo, ia vea ia se mataua o le toto pa ia o lo mātou o li o Yesu ke riso. Ina ia sau ina ai ma wha mamai nai o mātou wha le tonu. A o mai pēa lo nganga. Ina i o mātou talia la ua fio i le sala mō wha tuatua wha maon. Le atua lo whai. Ia lo whangia Samoa malana malanga wa amata o le nei tausanga. Whaamanatu ma whisoa swani pēa la ua fio ilo mātou wola talitonu ma whaatutua.
e le mawhaia ona e tu la fo ina I mātou. Fe soani mai ne o mātou manatua pea le vi inga mo la ua fio I taimi uma. O taimi e taunga le mu wai, e whape fo I taimi e le solo le iai le sāwalinga. Ia whatupuina pea lo mātou whatuatua I mea lei, o mātou maua mai la ua fio. Whatasi mai la ua fio, ia whatumawina lo mātou whatuatua, ina I o mātou maua ai manuia ua fola mai mo le tangata whatuatua. Ia lawe ina pea I mātou, ai mala mapuapua ngā o le ola. Te soani mai, ina I o mātou I loa tausi o mātou ainga, I le ngata o le whale tino, ai whape fo I le whale anganga. Alo whangia tai o le atunuu, tai o le kalisia kerisiano, ma tai o le malo. Whamanuia la ua fio, ia lato fua nga whai. Alo whangia le tamaitai pāle mia ma le kāpeneta, whaatamao ainga ina e la ua fio I so seitu, tino mawhau ma le anganga. Ina ia whaia tonu ele lei ma sao ato toa, a wā se manuia o Samoa I le lumanai. O le angatu o lo watunu I malo longa o le pō. Tausi la ua fio ma toi whaafo I le malosi, a wāwhi au ma tiute whaahau o wina o le aso fōu wā tai au. O le upu fo ina fola ina, whaonga ina iai le whaatau waa, ia whai ma oso le lei, a wā le whai ngā malanga. Ia whai matala le lei, e whaailo atu, e le ai lava se isi mātou te sulu iai, mo se whaasilinga malosi, pe a o mai le vai. Ua nā o la ua fio lava, tele te talo lilo, ma le le oa e sila fia e la ua fio. A whai ala mai ai so mātou manuia, fo ai mai I tusa o lau masani o le alofa muti vani. Ai awa lava ne whai alo mātou loto, o le tangata, ai e tausia pea lo fina ngalo pa ia. O le tatalo ma le olenga, e ala lava I le suafo Yesu Keriso lo mātou o lii ma le whaola. A o le manuia ma le file mu o lau a fio le atu o le tamaa. Le alofa sisili eso Yesu Keriso lo mātou o lii ma le whaola. I le mana maafutanga le motusia ma lau a fio a nganga pa iai. Ia tu maule I lunga o Samoa, ma lunga o le lalolangi I atoa, a mata atu nei, se ia o I le whaavavau lava. Amen.